Langowan o pangnngkn na miyabaloy a halal ko manga moriyataw o Israel, inonta so kiyaram o Israel sa ginawa niyan. Ko da pn kitoronen ko Tawrat, tharoa ngka a bayanen niyo so Tawrat na go niyo batiyaa o skano i manga bnar. Na sadn sa itempo niyan ko Allah so kabokhag ko oriyan oto na siran man na siran so da pamaginontolan. Tharoa ngka a bnar so Allah, na kdgan iyo so okit o Ibrahim a makaoontol na da mabaloy a pd ko manga pananakoto. Mataan a aya paganay a walay a mbalayin a rk o manga manosiya na so Al-Masjid Al-Haram a matatago sa Makkah a babarakatn go toroan ko manga kaadn. Katatagoan sa manga tanda a manga rarayag a so tinindgan o Ibrahim na sadn sa makasold on na miyabaloy a somasarig. Na paliyogat o Allah ko manga manosiya so kapnaik haji ko Baitullah ko taw a pakagaos ko okit on, na sa taw a mongkir na mataan a so Allah na kawasa ko manga kaadn. Tharoa ngka hay manga taw a tiyoronan ko kitab, ino niyo di paratiyayaa so manga ayat o Allah, a so Allah i saksi ko gii niyo nggolawlaan. Tharoa ngka hay manga taw a tiyoronan ko kitab, ino niyo pgalangi ko lalan o Allah so taw a miyaratiyaya a iploloba iyo sa lalan a bokog a skano i manga saksi on. Na kna a ba kalilipati o Allah so gii niyo nggolawlaan. Hay so miyamaratiyaya, amay ka onotan iyo so isa ka sagorompong ko siran a piyamgan ko kitab, na mapakakasoy kano iran ko oriyan o kiyaparatiyaya niyo ko kakapiri. Na andamanaya i kapkapiri iyo a skano na kapangadian rkano so manga ayat o Allah, go sisii rkano so sogo iyan. Na sadn sa kapitan niyan so kitab o Allah na sabnar a miyatoro ko lalan a matito. Hay so miyamaratiyaya, kalkn iyo so Allah sa tito a kalk rkaniyan, na oba kano mamatay sa di kano ron makambabayorantang. Go kpiti niyo so tali o Allah sa kasamasama niyo, go di kano pmblablag, go tadmi niyo so limo rkano o Allah. Go ani ko miriridowai kano na tinimo iyan so manga poso iyo na miyabaloy kano sa sabap ko limo iyan a magariyari. Go miyatago kano ko tbaan o landng a apoy na siyabt kano niyan on. Lagid anan a kapakaliwanaga rkano o Allah ko manga tanda iyan ka an kano makakdg sa ontol. Na mbaloy so isa rkano ka sagorompong a ipnolon iran so mapiya, go ipsogo iran so okit a mapiya, go ipsapar iran so marata na siran man na siran so pmakaslang sa maliwanag. Na oba kano mabaloy a lagid o siran a mimblablag siran go da siran pagayonayon ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o manga rarayag a karina, na siran man na adn a bagian iran a siksa a lbi a mala. Sii ko gawii a adn a makatataid a manga paras, go adn a makaitmitm a manga paras, na so pman so siran oto a miyakaitmitm so manga paras iran, na tharoon kiran, ino kano pagongkir ko oriyan o kiyaparatiyaya niyo, na taami niyo so siksa sabap ko kiyaongkir iyo. Na so pman so siran oto a miyamakataid so manga paras iran na matago ko sorga a limo o Allah, sa ron siran on dn makakakal. Giyaya man so manga ayat o Allah a pngadian ami rkaya sii ko bnar. Na di kabaya o Allah o ba niyan kasalimboti so manga kaadn. Na rk o Allah so nganin a sisii ko manga langit go so nganin a sisii ko lopa, na sii bo pkhandoda ko Allah so pkaolaola. Miyaadn kano a mapiya pagtaw a piyakagmaw ko manga manosiya a ipsogo iyo so okit a mapiya, go ipsapar iyo so marata, go paparatiyayaan iyo so Allah. Na o maratiyaya so tiyoronan ko kitab na mataan a adn a mapiya a bagian iran. So sabaad kiran a mapaparatiyaya na so kadaklan kiran na manga songklid. Da dn a kibinasa iran rkano a rowar sa sakit a ginawa. Na o pakimbonoay siran rkano na talikodan kano iran, oriyan iyan na di siran katabangan. Minikolob kiran so kahinaan apiya anda siran katoon inonta bo so kompit ko tali a poon ko Allah go so tali a poon ko manga manosiya, go adn a miyatangkd kiran kiran a rarangit a poon ko Allah, go minikolob kiran so kapakarondan. Giyoto man na sabap sa mataan a siran na miyabaloy siran a moongkir ko manga ayat o Allah, go pmonoon iran so manga nabi sa di ontol. Giyoto man na sabap ko kiyandarowaka iran, go miyabaloy siran a mimamalawani. Kena a ba siran mlagilagid, ka aden a ped ko tiyoronan ko kitab a pagtaw a moontol a pengadian iran so manga ayat o Allah ko manga oras ko kagagawii a siran na pemanodod siran. Paparatiyayaan iran so Allah go so alongan a maori, go ipsogo iran so okit a mapiya, go ipsapar iran so marata, go pegoradorad siran ko manga pipiya, na siran man na ped ko manga bilangataw. Na saden sa nggolawlaan iran a mapiya na di kiran den oto mapapas. Ka so Allah na katawan iyan so kipanananggila. Mataan a so siran a da pamaratiyaya na da den a milinding kiran o manga tamok iran go so manga wata iran ko siksa o Allah a maito bo ka siran man i manga taw ko naraka sa ron siran on den makakakal. Aya ibarat o ipemomegay ran sangkai a kaoyagoyag sa doniya na lagid o ndo a katatagoan sa mayaw a minisogat ko poro o pagtaw a siyalimbotan iran so manga ginawa iran na miyabinasa niyan oto. Na da siran salimboti o Allah na ogaid na so manga ginawa iran i psalimbotan iran. Hay so miyamaratiyaya, di kano kowa sa manga bolayoka ko salakaw rekano ka di iran rekano kokosan so kapaminasa. Na masisinganin iran so kapakandadamar iyo, sabnar a miyapayag so rarangit a poon ko manga ngari iran. Na so pegmaan o manga rareb iran a lebi a mala, sabnar a piyakarayag ami rekano so manga tanda o sekano na pengdagdaan iyo. Ino kano ai, a sekano na kebabayaan iyo siran na di kano iran kebabayaan. Go paparatiyayaan iyo so kitab sa kalangolangowan iyan na igira a minitoona kano iran na teroon iran a miyaratiyaya kami, na igira a miyakasibay siran na pengkeben iran makapantag rekano so manga kemer iran poon sa oteg. Na teroa ngka a mamatay kano sa sabap ko oteg iyo, mataan a so Allah na katawan iyan so sisii ko manga rareb. O masosogat kano a mapiya na ikerata a ginawa iran, na o masogat kano a marata na ipakapiya a ginawa iran. Na o pantang kano go mananggila kano na da a mibinasa rekano o tipo iran, maito bo mataan a so Allah na katawan iyan so gii ran nggolawlaan. Na gowani na miyangabalag ka a poon ko walay ngka a pakadarpaan ka so miyamaratiyaya ko manga darpa ko kambonoa i na so Allah na keneg a matao. Gowani a mangdagda o dowa lompok rekano a kekalek iran na so Allah i tomiyabang kiran na so Allah i sarigi o miyamaratiyaya. Na sabnsabnar a tiyabangan kano o Allah sii sa Badr a sekano na mitatanan. Na kaleken iyo so Allah ka an kano makapanalamat. Gowani na gii ngka teroon ko miyamaratiyaya a ba rekano di pakatiyokop so panabang rekano o Kadnan iyo a 3,000 a manga malaikat a piyamakatoron. Oway, amay ka makatig rekano go mananggila kano na go kano iran matekaw gomobat sangkai a masa iran na penabangan kano o Kadnan iyo sa 5,000 a manga malaikat a manga biyaksa. Na da inimbaal o Allah ko panabang a rowar sa pangoyat rekano go antetana so manga poso iyo sa sabap rekaniyan. Na da kano panabang inonta sii bo poon ko hadapan o Allah a mabeger a maongangen. Kambinasaan iyan so sabaad ko siran a da pamaratiyaya, odi na pakaitoon iyan siran ka an siran mamakandod a da miyambatas siran. A da kapaar ka ko kesowa a maito bo o pakatawbatan iyan siran odi na siksaan iyan siran ka mataan a siran na da pamaginontolan. Na rek o Allah so nganin a sisii ko manga langit ago so nganin a sisii ko lopa. Penapiyan iyan so taw a kabaya iyan, go siksaan iyan so taw a kabaya iyan ka so Allah na manapi a makalimoon. Hay so miyamaratiyaya, di niyo kena so piribaan a ketakp a gii migitaktak go keleken iyo so Allah ka an kano makaslang sa maliwanag. Na pananggilai niyo so apoy a so initiyagar ko da pamaratiyaya. Go onoti niyo so Allah go so sogo ka an kano mipangalimo. Na pamakoti niyo so maap a poon ko Kadnan iyo go so sorga a aya keblang iyan na so kablang o manga langit ago so lopa a initiyagar ko ko miyamananggila, siran na pmomgay siran ko kapakadadaya ago so masikot, go itetakn iran a ginawa iran ko gani go manga nanapi ko manga manosiya, ka so Allah na pkhababayaan iyan so mipiyapiya. Go siran na igira a miyakanggolawla siran sa pakasisingay, odi na kasalimbotan iran so manga ginawa iran na katadman iran so Allah, na mangni siran on sa maap, makapantag ko manga dosa iran, ka ba adn a pakada ko manga dosa a rowar ko Allah. Go di iran tatapn so pinggolawla iran a marata a siran na katawan iran. Siran man na adn a balas kiran a maap a poon ko Kadnan iran go manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig a makakakal siran on a miyakapiyapiya a balas ko manga baraamal. Sabnar a miyaipos ko miyaonaan iyo o miyaonaan iyo a piyayanga o kitan na ndalakaw kano sii ko lopa na pgilaylayan iyo o antonaa i miyambtad o kiyaakiran ko piyamakambokag iran so manga rasol. Giya na osayan ko manga manosiya go toroan go toma ko miyamananggila. Na di kano kalobai go di kano pmboko ka skano i maporo o skano na kipaparatiyaya. O masogat kano a pali na sabnar a miyasogat so pagtaw a pali a isan iyan na giyoto man so manga alongan a gii a miyoto pakisambisambi in ko ltlt o manga manosiya go kagiya pntoon o Allah so siran a miyamaratiyaya go mbaloy niyan so sabaad rkano a manga shahid. Na so Allah na di niyan kabayaan so da pamaginontolan. Go kagiya sotin o Allah so siran a miyamaratiyaya go mbinasaan iyan so manga kapir, ba niyo tatarimaa sa pakasold kano ko sorga a da pn mapnto o Allah so siran a miyamanagontaman rkano go da niyan pn mapnto so manga papantang. Na sabnsabnar a skano na gii niyo singayoon so kapatay go da niyo ron pn kitomo na sabnar a miyailay niyo oto a skano na kababantayan iyo. Na da ko Muhammad inonta na sogo a sabnar a miyaipos ko miyaonaan iyan so manga sogo. Ino amay ka matay odi na maprang, pmbaklid kano ko kakakapir iyo na sadn sa mbaklid ko kakakapir iron na da dn a mibinasa niyan ko Allah a maito bo, na mbalasan dn o Allah sa miyamanalamat. So miyamanalamat. Na da a baraniyawa a matay inonta sabap so idin o Allah. Ko misosorat a adiyal na sadn sa kabaya iyan so balas sa doniya na mbgan ami ron, go sadn sa kabaya iyan sa balas ko akhirat na mbgan ami ron. Na mbalasan ami dn so miyamanalamat. Na madakl a nabi a miyakimbonoay a biyabid o sagorompong a madakl. Na da siran kalobai sa sabap ko minisogat kiran a tiyoba sii ko lalan o Allah. Go da siran lngk, go da siran sangkop na so Allah na pkhababayaan iyan so manga papantang. Na da a miyabaloy a katharo iran a rowar sa gii ran katharoa sa Kadnan ami, maapang ka rkami so manga dosa mi go so minipmalawani ami sii ko okit ami go minipmalawani ami sii ko okit ami go pakabknang ka so manga parapara mi go tabangi kami ngka ko pagtaw a da pamaratiyaya. Na inibgay kiran o Allah so balas sa doniya go so mapiya a balas sa akhirat, ka so Allah na pkhababayaan iyan so mipipiyapiya. Hay so miyamaratiyaya, amay ka onotan iyo so siran a da pamaratiyaya na mapakandod kano iran ko kakapiri rkano na kabaklid kano a miyangalologi. Kna ka so Allah i tomatabang rkano na skaniyan i taralbi a mapiya ko pmanabang. Itmo ami dn ko manga poso o siran a da pamaratiyaya so kalk sabap ko kinisakotoon iran ko Allah ko da a initoron iyan on a katantowan go darpa iran sa naraka a mikratarata a darpa o da pamaginontolan. Na sabnsabnar a tiyoman rkano o Allah so diyandi iyan, gowani ko pmonoon iyo siran sabap sa idin iyan taman ko kotika a kiyaalapi rkano go da kano pagayonayon ko sogoan na siyorang iyo ko oriyan o kiyapakiilay niyan rkano khababayaan iyo. Na adn a pd rkano a taw a kabaya iyan so doniya go adn a pd rkano a taw a kabaya iran so akhirat. Oriyan iyan na piyakatalikodan iyan rkano so siran oto a khatpngan kano niyan. Na sabnsabnar a pimaapan kano niyan ka so Allah i mala i gagaw ko miyamaratiyaya. Gowani ko pmanakdg kano na da a plilingay niyo a isa bo a so Rasul na ptlowan kano niyan sii ko talikodan iyo, na biyalasan kano niyan sa boko sabap so kiyapamakamboko o Rasul, ka an iyo di mipmboko so miyalepas rkano go so minisogat rkano a tiyoba, na so Allah na kaip iyan so gii niyo nggolawlaan. Oriyan iyan na piyakatoronan kano niyan ko oriyan o boko sa sarig a toratod a kikolob ko isa rkano ko sagorompong go adn a isa ka sagorompong a sabnar a miyapakandamar siran o manga ginawa iran sa ipphagarangan iran so Allah sa kna a ba bnar a arangan a kada a mlng, giiran tharoon ba adn a kapaar tano ko khasowa a maito bo. Tharoa ngka a mataan a so khasowa na palaya kapaar o Allah. Pagmaan iran ko manga ginawa iran so di iran rka payagn, giiran tharoon a opama ka adn a kapaar tano ko khasowa a maito bo na da a mabono rktano sii. Tharoa ngka a apiya matatago kano ko manga walay niyo na pkaliyo dn so siran a miyatangkd kiran so kabono sii ko pngakeklitan iran ka kagiya tpngan o Allah, tpngan o Allah so sisii ko manga rarb iyo, go kagiya pntoon iyan so sisii ko manga poso iyo, na so Allah na katawan iyan so sisii ko manga rarb. Mataan a so siran na miyamalagoy rkano ko alongan a kiyapakambaratemowa a dowa a madakl na aya bo a kiyagawiya kiran o shaytan na sabap ko sabaad ko dosa a miyanggalbk iran, na sabnsabnar a pimaapan siran o Allah ka mataan a so Allah na manapi a matigr. Hay so miyamaratiyaya, o ba kano mabaloy a lagid o siran a da pamaratiyaya go giiran tharoon ko manga pagari ran igira a mindalakaw siran ko lopa odi na miprang siran a o sisii siran rktano na da a mamatay kiran go da a manga bobono kiran ka kagiya mbaloyin oto o Allah kasndit sii ko manga poso iran na so Allah i pphangoyag go sabap ko kapatay go so Allah na so gii niyo nggolawlaan na pgilayn iyan. Na ibt o maprang kano sa lalan o Allah odi na matay kano na mataan a so maap a poon ko Allah go so limo na tomo a di so pphanimoon iran a kawasaan. Na ibt o matay kano odi na maprang kano na sii dn ko Allah i plimodn rkano. Na sabap ko limo a poon ko Allah na kiyapakananaowan kano, kiyapakananaowan ka siran na o miyabaloy ka a makras a matgas i poso na giyanatan ka iran dn ko mliliyotar ka na maapin ka siran go pngnin ka siran sa kadadosa iran go pakipagodasa ka kiran ko pnggolawlaan. Na amay ka matkes ka so sowaan na sarigin ka so Allah, mataan a so Allah na khababayaan iyan so kisasarigon. Amay ka tabangan kano o Allah na da a makapgs rkano na o di kano niyan tabangi na antawaa san i makatabang rkano ko oriyan iyan. Na so bo so Allah i sarigi o miyamaratiyaya. Na di patot ko Nabi i ba ndos iyan, na so dn so ndos iyan na kaawidan iyan so indos iyan ko alongan a kiyama. Oriyan na itoman so tarotop ko oman a baraniyawa sa pinggolawla niyan sa di siran khasalimbotan. Ino so taw a kidg iyan so kasosowat o Allah, ba lagid o taw a miyakakolokog sa rarangit a poon ko Allah, go darpa iyan so naraka Jahannam a mikaratarata a khabolosan. Siran a miyamangdg ko kasosowat o Allah, i adn a manga daradat iyan sii ko Allah na so Allah na pgilayn iyan so giiran nggolawlaan. Sabnsabnar a inikalimo o Allah so miyamaratiyaya, gowani a pakatindgan iyan siran sa sogo a pd ko manga ginawa iran a khapangadian niyan kiran so manga ayat iyan, go pkasoti kiran, go makapngdao kiran ko kitab go so hadith, ka mataan a miyabaloy siran sa paganay a tito a matatago ko kadadag a mapayag. Ino a kagiya masogat kano a tiyoba a sabnar a minisogat iyo kiran so katatakpan oto na pitharo iyo a ino ai mapnggolawla. Tharoa ngka a skaniyan na poon ko manga ginawa niyo ka sabap ko kiyasorangan iyo ko sogoan o Rasul. Mataan a so Allah na so langowan taman a gaos iyan. Na so tiyoba a minisogat rkano ko gawii a kiyapakambaratemowa a dowa a madakl na sabap so idin o Allah, go an iyan mapnto so miyamaratiyaya, go an iyan mapnto so siran a mimomonapik na pitharo kiran a song kano sii na pakimbonoay kano sa lalan ko Allah odi na pangrng kano, na pitharo iran a o katawi ami a kapakimbonoay na mataan a monot kami rkano. Siran sii ko kakakapiri sa alongan oto na lbi a marani siran on a di so paratiyaya. Gii iran pakitharo ko manga ngari iran so da ko manga poso iran na so Allah i lbi a matao ko pgmaan iran. Siran na pitharo iran ko manga pagari ran a mitalimbagak a o inonotan kami ran na di siran manga bobono. Tharoang ka a rna niyo so manga ginawa niyo ko kapatay o skano i manga bnar, na di ngka dn tarimaa so siran a miyangapeprang sa lalan ko Allah i ba miyamatay. Kna ka manga oyagoyag sii ko Kadnan iran a pphagprn siran, mababaya siran sabap ko kiyabgi kiran o Allah ko kawasaan iyan, go khababaya siran sabap ko siran oto a da siran pn kiran raotn a pd ko kiyaganatan iran, na da a pangandam iran ko da a mimboko iran ko alongan a maori. Khababayaan siran sabap ko limo a pkapoon ko Allah, ago gagaw ka mataan a so Allah na di niyan pgilangn so balas ko miyamaratiyaya. Siran na tiyarima iran so Allah ago so Rasol ko oriyan o kinisogat kiran o pali na adn a bagian o mipiyapiya kiran go miyamananggila a balas a lbi a mala. Siran na pitharo kiran o manga manosiya a mataan a so manga manosiya na sabnar a pitampotampongan kano iran na kalkn iyo siran na ba kiran dn miyakaoman so paratiyaya go pitharo iran a angkaw san kami o Allah go miyakapiyapiya a sasarigan. Na miyakambalingan siran sabap ko limo a poon ko Allah go gagaw sa da siran masako a marata go kiyaonotan iran so ikasosoat o Allah ka so Allah i kirk ko gagaw a lbi a mala. Mataan giyoto dn man so shaytan a ipangangalk iyan so manga tabanga iyan na di niyo siran kalkn go kalkn ako niyo o skano na mapaparatiyaya. Na o ba ka mapakamboko o siran a pgoradorad ko kakakapiri ka mataan a siran na da dn a mibinasa iran ko Allah a maito bo. Kabaya o Allah a da a misnggay niyan a bagian iran a kipantag sii ko akhirat go adn a bagian iran a siksa a lbi a mala. Mataan a so siran a inipamasa iran ko kakapir so paratiyaya na da dn a mibinasa iran ko Allah a maito bo, go adn a bagian iran a siksa a malipds. Na di dn tanggapa o siran a da pamaratiyaya o ba so kapakalalanatami kiran na ba aya mapiya ko manga ginawa iran ka aya bo a kapakalalanatami kiran na siran makapmagoman sa dosa ka adn a bagian iran a siksa a pakahina. Da ko btad o Allah i ba niyan darainonn so miyamaratiyaya ko mambebetad iyo taman sa di niyan misnggay so marata a poon ko mapiya. Go da ko btad o Allah i ba niyan rkano pakitokawi so migagaib. Na ogaid na so Allah na pmili ko manga sogo iyan sa kabaya iyan na paratiyayaan iyo so Allah go so manga sogo iyan, ka o paratiyaya kano go kano pananggila na adn a bagian iyo a balas a lbi a mala. Na di tanggapa o siran a ipliligt iran so inibgay kiran o Allah ko kakawasaan iyan i ba kiran oto mapiya, kna ka marata kiran oto ka itogor kiran dn so inipliget iran sii ko alongan a kiyama. Na rk o Allah so manga paninggalan ko manga langit go so lopa, na so Allah so gii niyo nggolawlaan na kaipiyan. Sabnsabnar a miyaneg o Allah so katharo o siran a pitharo iran a mataan a so Allah na pkhamarmarnan na skami, mataan a so Allah na pkhamarmaran na skami i manga kawasa. Isorat ami dn so pitharo iran go kiyapamonoa iran ko manga nabi sa di ontol. Go ptharoon ami a taami niyo so siksa a pakatotong. Giyoto man a sabap ko miniona o manga lima niyo a dosa ka mataan a so Allah na kna a ba salimbot ko manga oripn iyan. Siran na pitharo iran a mataan a so Allah na inisogo iyan rkami a da paratiyayaan ami a sogo taman sa di kami niyan kawitan sa korban a kn skaniyan o apoy. Tharoang ka a sabnar a minitalingoma rkano o manga rasol a miyaonaan ko so manga rarayag a karina ago so pitharo iyo na ino niyo siran pmonoa o skano na mamataan kano. Na o pakambokeg ka iran na sabnar a piyakambokeg mambo sii so manga sogo a miyaona ka an ka minitalingoma iran so manga rarayag a karina ago so manga kitab, go so kitab a miyakabegay sa sindaw. Oman i baraniyawa na pekataam sa kapatay. Na itoman rekano den sa tarotop so manga balas rekano sii ko alongan a kiyama. Na saden sa pakawatanen ko naraka, go pakasoleden ko sorga na sabnar a miyagontong ka da ko kaoyagoyag ko doniya inonta na matag sagad a kabimbanan a pakalimpang. Tiyobaan kano den sii ko manga tamok iyo sa manga ginawa niyo go mataan a aden a keneg iyo a pakapoon ko siran a piyamegan ko kitab a miyaona a niyo go pakapoon ko siran a miyamanakoto a ringasa a madakel o pentang kano go mananggila kano na mataan a giyoto man i pamotosan o manga olaola. Gowani a tarimaan o Allah so mailot a diyandi ko siran a piyamegan ko kitab na pitero iyan a mataan a payagan iyo den oto ko manga manosiya. Go di niyo oto pegmaa na inilebad iran ko oriyan o manga likod iran go inipamasa iran sa manga arga a maito na miyakaratarata so piyamasaan iran on. Di ngka den tengkapa so siran a isosonor iran so miyanggolaola iran go kebebayaan iran a kipembantogen iran kiran ko da iran manggolaola na di ngka siran den tengkapa ko pakawatan ko siksa na aden a bagian iran a siksa a malipedes. Na rek o Allah so kapaar ko manga langit go so lopa ka so Allah na so langowan a taman na gaos iyan. Mataan a aden a matatago ko kiyaadena ko manga langit go so lopa go so gii kapakasembi o gagawii ago so daondaw a tito a manga tanda a rek o aden a manga sabot iyan. A siran na tatadman iran so Allah, ago maganat siran, moontod siran sa miiga siran, go pemimikiran iran so kiyaadena ko manga langit ago so lopa, gii iran teroon, Kadnan ami, da ngka ini adena sa bailang, miyasotisoti ka na pakalidasa kami ngka ko siksa ko naraka. Kadnan ami, mataan a ska na saden sa pakasoleden ka ko naraka na sabnar a piyakaronden ka skaniyan ka da a bagian iyan, da a bagian o da pamaginontolan a manga tabanga. Kadnan ami, mataan a skami na aden a piyamakinegamay ami a pananawag a ipenanawag iyan so paratiyaya sa paratiyayaan iyo so Kadnan iyo na piyaratiyaya ami, Kadnan ami, na piyangka rekami so manga dosa mi, pokasa ngka rekami so manga karataan ami, go tangana kami ngka a ped ko mipiyapiya. Kadnan ami, go begen ka rekami so inidiyandi ika rekami a minggolalan ko manga sogo ka, go di kami ngka pakarondana sii ko alongan a kiyama, ka mataan a ska na di ka pendorat ko wakto a diyandi. Na inisembag kiran o Kadnan iran a mataan a saken na di ko pagilangen so galebek o minggalebek rekano a mama odi na babay, so sabaad rekano na poon ko sabaad, na so siran a miyamanogalin go piyamakaawa ko manga inged iran go riningasa siran makapantag ko lalan aken go miyakimbonoay siran go miyaprang siran, na pokasen ko kiran den so manga karataan iran go pakasoleden ko siran den ko manga sorga a pemangondas ko kababaan iyan so manga lawas a ig, balas a poon ko hadapan o Allah, ka so Allah na ron so mapiya a balas. O ba ka malimpang o gii kasorombaling o siran a da pamaratiyaya sii ko manga inged. Matag sagad a kapipiya ginawa a maito, oriyan iyan na aya darpa iran na so naraka Jahannam a mikeratarata a kadna. Ogaid na so siran a miyangongonotan ko Kadnan iran na aden a bagian iran a manga sorga a pemangondas ko kababaan iyan so manga lawas a ig, kakal siran roo a pananakawan a poon ko hadapan o Allah, na so sisii ko Allah na aya mapiya a bagian o mipiyapiya. Na mataan a aden a ped ko tiyoronan ko kitab a taw a tito a kipaparatiyaya ko Allah, go so initoron rekano, go so initoron kiran, manga limbabaan siran ko Allah, di iran ipamasa so manga ayat o Allah sa arga a maito, na siran man na aden a bagian iran a balas kiran sii ko Kadnan iran, mataan a so Allah na magaan i itongan. Hay so miyamaratiyaya, pentang kano go pakitobayowa kano sa kapantang, go pakitembeda kano go kaleken iyo so Allah ka an kano makadaag. Surah Al-Nisa. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Hay manga manosiya, kaleken iyo so Kadnan iyo a so inadn kano niyan na poon ko Adam, a ginawa a Aisha go inadn iyan a poon rkaniyan so karoma niyan go miyabmbd poon so sa dowa oto so manga mama a madakl go manga babay, na kalk niyo so Allah a so gii kano makapphangniya sa sabap rkaniyan go kalk niyo o ba niyo matpd so manga katotongan aya. Mataan a so Allah na tatap a totonggoan kano niyan, na bgan iyo ko manga wata a ilo so manga tamok iran go di niyo psmbia ko marata so mapiya, go di niyo pgraba so manga tamok iran a mirakes ko manga tamok iyo. Mataan aya a skaniyan na miyabaloy a dosa a mala. Na amay ka ikawan iyo o ba kano di makapginontolan ko manga wata a ilo, na pangaroma kano ko mapiya rkano ko manga babay sa dowa, odi na tlo, odi na pat, na di niyo plawani, na amay ka ikawan iyo o ba kano di makapginontolan, na sakataw, odi na so manga sandil iyo, giyoto man i marani a di niyo kapakaaniyaya. Na bgan iyo ko manga babay so manga btang kiran a pamamgayan a miyapnto, na amay ka mapiya sa ginawa iran a kapakakowa niyo ron na paroliyan iyo so mapiya a da a margn on. Na di niyo mbgan ko manga lalong so manga tamok iran rkano a so biyaloy kano o Allah a ttandingan on, go pagpran iyo siran on, na go pakanditaran iyo siran on, go tharoan iyo kiran so katharo a mapiya. Na tpngin iyo so manga wata a ilo na taman sa o pabila iraot siran ko kapangaroma na o kailay niyo siran sa kambilang a taw a na bgan iyo kiran so manga tamok iran, go di niyo paroliya so kapamagola go kapamakot sa kalk sa kapakala iran, na sa taw a kapantagan a kawasa ko manga wali na gnggnan iyan a ginawa niyan ko tamok o ilo go so taw a kapantagan a kasisikotan na paroli ron so pantag, paroli ron sa so pantag o galbk iyan na o pabila a ibgay niyo kiran ko so manga tamok iran na pakisaksii niyo kiran ka so Allah na makatatarotop a pagitong. Adn a kipantag o manga mama ko kiyaganatan o mbala a loks go so manga dadasg. Go adn a kipantag o manga babay ko kiyaganatan o mbala a loks ago so manga dadasg. Ko kaito iyan odi na madakl kipantag a madidiyangka. Na o pabila makadarpa kano ko kapmbagibagi so manga tonganay go so manga ilo go so manga miskin na bgi niyo siran on go tharoan iyo kiran sa katharo a mapiya, na kalkn o siran o adn a kagaganatan iran ko oriyan iran a manga moriyataw a manga llmk a ipkawan iran siran na kalkn iran so Allah go tharoa siran sa katharo a matito. Mataan a so siran a pagarabn iran so manga tamok o manga wata a ilo sa kapanalimbot na aya dn a pakaarab kiran a pakatago ko manga tiyan iran na apoy, go makasold siran dn ko kadg. Isosogo rkano o Allah sii ko manga wata iyo a bagian o isa a mama so lagid o kipantag o dowa babay, na amay ka siran na manga babay a dowa odi na kalawanan so dowa na bagian iran so dowa ko tlo bagi ko iniganat iyan, na amay ka sakataw na bagian iyan so midiya ko tamok na bagian o mbala a loks iyan rk o oman isa kiran so ikanm bagi ko miniganat iyan. Amay ka adn a wata iyan na amay ka da a wata iyan go kapangowarisi skaniyan o mbala a loks iyan na bagian o ina iyan so ikatlo bagi. Na amay ka adn a manga pagari niyan na bagian o ina iyan so ikanm bagi ko oriyan o wasiyat a iptnan iyan oto odi na bayadan. So manga loks iyo go so manga wata iyo na di niyo katawan o antawaa kiran i marani rkano a makanggay a gona ka parail a poon ko Allah, mataan a so Allah na tatap a matao a maongangn. Na bagian iyo so midiya ko tamok ko kiyaganatan o manga karoma niyo a manga babay amay ka da a wata iran, na amay ka adn a wata iran na bagian iyo so ikapat bagi ko kiyaganatan iran ko oriyan o wasiyat a iptnan iran oto odi na bayadan. Na bagian iran so ikapat bagi ko miniganat iyo amay ka da a wata iyo, na amay ka adn a wata iyo na bagian iran so ikawalo bagi ko miniganat iyo ko oriyan o wasiyat a iptnan iyo skaniyan odi na bayadan. Na amay ka adn a mama a pngwarisan a da a loks iyan go da a wata iyan odi na babay, adn a pagari niyan a mama odi na pagari a babay, na bagian o oman isa kiran so ikanm bagi, na amay ka siran na madakl a di giyoto na makatompotompok siran ko ikatlo bagi ko oriyan o wasiyat a iptnan iyan skaniyan odi na bayadan sa di makamorala. Wasiyat a poon ko Allah na so Allah na matao a matigr. Giyoto man i manga taman o Allah na sadn sa monot ko Allah ago so sogo iyan na pakasold niyan ko manga sorga a pemangondas ko kababaan iyan so manga lawasayg. Kakal siran on na giyoto man so ontong a mala. Na sadn sa sorangen iyan so Allah ago so sogo iyan na golompas ko manga taman iyan na pakasold niyan ko naraka sa kakal on den go aden a bagian iyan a siksa a pakahina. Na so siran a masogo kiran so kasina a ped ko manga karoma niyo, na pakisaksii niyo siran sa pat a ped rekano, amay ka kasaksian siran, na kalabosowan niyo siran ko manga walay taman sa raoten siran o kapatay, odi na senggayan siran o Allah sa okit a salakaw. Na so dowa kataw a makasogok siran sa kasina a ped rekano na ringasaan iyo siran, na o tawbat siran, na go siran piyapiya na geneki niyo siran. Mataan a so Allah na tatap penarima ko tawbat a makalimo on. Aya bo a tawbat a matatangked ko Allah a katarimaan iyan on na so rek o siran igira manggolawla so marata sabap ko di katao, oriyan iyan na sembot siran tawbat, na siran man na pakatawbaten siran o Allah, ka so Allah na matao a maongangen. Na da tawbat a katarima, da tawbat a katarima a rek o siran a gii iran manggolawla so manga rarata taman sa amay ka miyakarani ko isa kiran so kapatay na teroon iyan a mataan a saken na mitawbat ako imanto, go da a tawbat a katarima ko siran a pematay ko kakapir iran, kakakapir iran, ka siran man na pitiyagaran ami siran sa siksa a malipedes. Hay so miyamaratiyaya, di rekano kepakay so kapangwarisi niyo ko manga babay sa tegel na di niyo siran pegerna ko kapakipengaroma iran sabap ko kakowa niyo ko sabaad ko minibegay niyo kiran a betang. Inonta o makasogok siran sa pakasisingay a mapayag go pakipagoga na pakano kiran ko adat a mapiya. Na amay ka ikagowad iyo siran na tig rekano ka aden a ikagowad iyo a say a tegowan iyo, a tegowan o Allah sekaniyan sa mapiya a madakel. Na amay ka kabaya iyo so kisambi o isa a karoma ko darpa o isa a karoma go aden a minibegay niyo ko isa kiran a tamok a madakel a betang na di kano ron kowa sa maito bo. Ati kowa kano ron sa kapanganiyaya go dosa a mapayag, na andamanaya i kekowa niyo ron a sabenar a miyapamakay o sabaad rekano so sabaad go miyakakowa siran rekano sa diyandi a mailot, na di niyo pengaromaa so miyapangaroma o manga ama iyo ko manga babay, inonta so andang a miyaipos ka mataan aya a miyabaloy a pakasisingay go rarangit go miyakaratarata a okit. Kiyaram rekano so kapangaromaan iyo ko manga ina iyo, go so manga wata iyo, go so manga babay niyo, go so manga babay o ama iyo, go so manga pagari o ina iyo, go so manga wata o pagari a ama, go so manga wata o pagari a babay, go so manga ina iyo, a so miyapakasoso kano iran go so manga babay niyo ko sosowan, go so manga ina a manga karoma niyo, go so manga patalilowan iyo, a so pagoyagen iyo a poon ko manga karoma niyo so kiyasoldan iyo siran, na o da niyo siran kasoldi, na da dosa niyo ron go miyapangaroma o manga wata iyo, a so tito niyo a manga wata go so kapakandowayaan iyo ko magari inonta so andang a miyaipos, mataan a so Allah na tatap a manapi a makalimoon.